Wahala be like promise. I am expecting this post, but finally, boom, is here. Guys, follow me to read out this thing and watch this from the very beginning to the end, because this story, there is war between Judy Austin and May. Hey, make we read out what she wrote on her Facebook page and said, "Happy birthday, beautiful. Hope all your wishes come true on your special day. Sending happy thoughts and loving wishes to you, to a beautiful woman. Hope you have a beautiful celebrate and a magnificent year and fabulous as you are. Love." Hey! I say finally. I was reading this thing, I read it up to 10 times to be sure whether she wrote "Happy birthday to my co-wife." Like, thank God she finally knows say this woman na beautiful woman. I know say her heart go dey haunt her. I want to post, I want to post. Finally, she has posted it. Like, seriously. And the kind of message that she wrote, "Let her wishes come true." You guys know the wishes of May. "Let this woman leave my husband in peace." That is what this woman is praying for on her special day. And thank God, the co-wife, the homebreaker, the everything don finally use her mouth and say it. Like, seriously, the thing dey do me like vam n'anya. Like, I was expecting this gist. Anyway, before I start this gist, I would like to introduce myself from the very beginning to the end. I would like to introduce myself. My name is Stainless Steel, where you can get the latest news, the latest aproko, the latest gossip. The day and I here na the final bus stop. If you haven't yet subscribed to this channel, I don't know what you're still waiting for. Try and hit the red button, turn on notification bell, and recommend the channel to your fans and to your loved one. You can also drop your own opinion in the comment section. Let's interact there. Like, seriously, Judy Austin no get shame o. Last last, some people dey say, ha, the best wishes wey you go give this woman on her birthday is to leave Yul Edochie alone and his family. Leave his family alone. Leave her, leave May Edochie family alone. That is the best wish you can give to her. Some people are saying, "Ah, I was reading now to see if I can see co-wife, but I didn't see it. If I can see my wife, I didn't see it. But you call this one beautiful." Hey, and you also prayed for her. Make all her wishes come true. Like, seriously, like, the make una drop una own ogbonge comment o, because Judy Austin dey kolo. Hey, I know say ever since Yul Edochie post his own since morning, and everything dey go smoothly. Now she want to cash out. She want to use May to cash out. No be say she post am, because in less than 1 hour as of the morning that Yul Edochie post, Yul Edochie have already gotten more than 8K, 8,000 comments on his Facebook page. Now his comment is up to 30 comments on Facebook page. Guys, check am na. People dey wait for am. So now come Judy Austin, come see the comment, come see the everything, come see the traffic and everything. She come dey put her own, make people comment, because she know say they must attack am. Online in-law must attack am. Online in-law must say something. Online in-law are waiting for her make she post, because they are ready for her this evening. Then I just want to ginger you now so that you guys will be ready. So this gist, hey, I dey laugh, make I laugh for Latin o, because the kind of comment wey I dey see now. Even early in this morning, she post where she was in studio with her son, Star DK, doing video shoot or whatever, when she was about to do his 1-year-old. She repost that video as early morning as in, I don't know, I don't understand. Now come people, fans, comments, come see comments here and there. People come dey attack am. Oburukwo on the day of you, May Edochie. Now you come dey post this kind of a thing. Ah, this silent wey May Edochie dey give these people, eh? E dey hurt am, e dey hurt them, e dey hurt them by fire by, hey, I never see o. Guys, come see, guys, come see comment. People come dey attack this woman, say, "Abeg, stop all this your shameless attitude. Stop all this your behavior of yours. Must you be posting everything about your child? Okay, you are using that Star DK to trap Yul Edochie on your leg, on your two leg." Like, seriously, I don't understand though, because, hey, Wahala be like Pro Max, wahala be like everyday here. As e dey hot now, if you haven't yet subscribed, because gist dey come, e dey plenty. If you haven't yet subscribed to this channel, abeg subscribe, just hit the red button, turn on notification bell, and recommend the channel to your fan. You can as well drop your own opinion on the comment section, because that is fire on the mountain. I am bringing another ogbonge gist in less than another minute. See you guys in my next video. Bye bye.